说中文。Chinese pot, Chinese pot, Chinese pot. That's the way to learn Chinese. Chinese pot, Chinese pot, Chinese pot. That's the way to learn Chinese. Hi, and welcome to Chinese Pod, coming to you from our studio in Shanghai, China. I'm John. 你好，我是 Jenny。那今天呢，我们有一个挺简单的对话，但是里面有很多专业词语。Yeah, it's upper intermediate, but there are a few technical terms. 诶， And what is it about? 对，怎么会有这些专业词语呢？就是因为今天我们要去修摩托车，摩托车。Okay. So you might be able to just infer what some of these technical terms are. Give it a listen. 对，师傅，我的摩托车有些小毛病，麻烦你帮我看一下吧。什么毛病？天气冷，发动很困难。我看看。我帮你调一下化油器。对了，它最近这样抖动得很厉害，而且加速时感觉没有力量。是火花塞的问题，得换一个了。哎，你有多久没换机油？不知道。每开3000到5000公里要准时换机油。哦，这样啊，我才知道。好了，你骑一下试试吧，有问题的话再来找我。好多了，谢谢师傅。哇，今天的摩托车好像有点小毛病啊。那这些毛病是什么？诶，第一个呢，就是发动起来很困难，发动起来很困难。那么发动是什么？诶，其实很容易理解啊，动就是让一个东西移动，动起来。那么发就是好像你要开，要打开，对吧？让它动。Okay. So in English, we're just talking about starting the motor 对， or starting the engine. 是的。 Actually, 发动机 doesn't that mean engine? 诶，没错，就是发动机。那么发动呢，就是用在像摩托车啊、汽车上面的，总之是车子都是发动。那飞机呢？诶，飞机好像不说发动啊，我们说启动、好，起飞。反正车有发动机的车是吧？对，都用发动啊。那这个具体是发生什么问题呢？好像是化油器，对吧？化油器有一些毛病啊。化油器 is carburetor. 哎，那这个东西啊，我也是做了一些研究啊，我终于明白它是什么了。那这个词你可以解释吗？那其实化油挺难解释的啊，因为化油器呢，就是把空气和汽油混合起来，变成混合气。So it kind of changes the oil into a more combustible form. 对对对，中文叫做化油器，化油器。哎呀，这个词汇真的是很专业啊。你以前不用是吗？从来没有骑过摩托车哎，但是真是挺有意思的。那通常呢，如果车子抖动的很厉害，我们就知道它不太好，对吧？抖动的很厉害那这个抖动就是 shake 啊，是的，这个抖是不是发抖的抖？没错，就好像天气很冷，我们会冷得发抖。So when we say people 发抖it means they're trembling, they're shivering. 对，那么机器也可以发抖吗？机器不能发抖，发抖这个动词只能用在人身上，那么机器是抖动或者抖。然后人不抖动是吗？哎，人基本上我们不说抖动啊，机一般器说发抖。对，机器才抖动。好，那喜欢开摩托车的人呢，都非常喜欢那种加速的感觉啊，加速。so 加速 literally means add speed. So it means to accelerate. 哎，对，非常容易理解啊。而且呢，一听到加速，我们马上就会联想到车子。OK. 哎呀，我们又有一个特别有意思的词，火花塞。火花塞
对，这个词我们可以解开。哎，对的，火花，就是 spark，对， fire flower。哎，这样就是形容两个人谈恋爱啊，就是或者很有感觉，可以说我们两个有火花。Greetings, everyone, and welcome to Chinese Pod Trivia. Our first question is, how long will it take you to become an intermediate Chinese speaker using the Chinese Pod app? Is it A, the rest of your life? B, you should already be an intermediate speaker? C, 3 months? Or D, Chinese Pod has an app? You should already be in. Ooh, that is incorrect. The correct answer is C, 3 months. That's right. Head over to ChinesePod.com now to register for your access to over 4,000 lessons. Get the Chinese Pod app now on Google Play or the App Store. There's a spark. We say that in English too. 对 All right, but Jenny, back to the engine, to the 好吧。 mechanical things. 火花 is spark. 对，然后塞 is like plug. 对，就是 How do we say plug by itself? 塞子， Okay, but if we want to say spark plug, we say 火花塞，简单。对，那么塞也可以作为动词来用，就是把一个东西塞住或者塞起来。好的。那后面还说到换机油是吧？哎，换机油，那很容易误解成一只鸡的油。机油有吗 ？Chicken oil？ 有啊，因为海南鸡饭嘛，海南鸡饭要做的好吃，一定要用鸡本身的油。但是今天咱们说的是，用在这个摩托车里面的机油啊，机器里的油。这个机油就是 motor oil。对。然后我们知道石油啊是 petroleum。对。还有一个汽油，对吧？汽油。前面也提到了。对。That's gasoline。对的。然后呢，还有柴油，就是 diesel。柴油。但是今天摩托车里用的是机油啊。哎呀，原来摩托车呢，我们要好好的维护它，是吧？对。所以每开3000到5000公里，你要换机油。每开3000到5000公里要换机油。So every 3,000 to 5,000 kilometers, you need to change your oil. 对的。但是你这里加了一个开字，每开是吧？是的，就是这个和英文很不一样啊。英文就是每3000到5000公里。Yeah, every 3,000 to 5,000 kilometers. 可是呢，中文我们在每后面会加一个动词。一定要加吗？基本上会加。每开3000到5000公里，或者每走一步路，每看一本书，每做一件事。OK， 这样比较自然是吗？对，这样就说得很清楚。Okay, so remember that. 那这样每听一遍对话，我们都有新的发现啊。有啊。那我们赶快再听一遍吧。好的。师傅，我的摩托车有些小毛病，麻烦你帮我看一下吧。什么毛病？天气冷，发动很困难。我看看。我帮你调一下化油器。对了，它最近这样抖动得很厉害，而且加速时感觉没有力量。是火花塞的问题，得换一个了。哎，你有多久没换机油？不知道。每开3000到5000公里要准时换机油。哦，这样啊，我才知道。好了，你骑一下试试吧，有问题的话再来找我。好多了，谢谢师傅。So Jenny, in Shanghai, not a lot of foreigners like me have motorcycles. You see it occasionally. It's more common that people are riding on the back of motorcycles. 对 Kind of like an illegal taxi. 是的，就是很便宜啊，就可以带你去比较近的地方，是吧？对，这可以讨价还价。不过我没坐过，我觉得有点危险。那可能是的。
但是台湾好像不一样。哎，台湾好像摩托车特别的普遍啊，骑的人很多很多。对，基本上每个人都有。所以他们有好多人骑车会戴口罩，是吧？可能是吧。就是的，我看到过电视。那我去过，但是我没有留意。那其实，在大陆很多城市呢，摩托车现在是禁止。因为不环保嘛，不干净啊。对。John， 我也发现啊，在上海有些外国朋友很喜欢骑3轮摩托车。对 ，like the motorcycle with a sidecar。对。Because if it has a sidecar, then it has different regulations on the emissions。对不对？对啊，而且我觉得啊，他们觉得这样看起来很酷。是吗？大家都会注意他们。而且买菜的时候，你可以把菜放在那个 sidecar 里面。或者放一个女朋友也行。都好啊。好，今天的课程就到这儿。有什么问题呢？还是到 ChinesePod.com。See you there。我们下次再见。再见。As usual, ChinesePod provides an extensive selection of learning materials for this lesson on its website, www.chinesepod.com. You can access this lesson directly with the lesson number 0809. So just go to www.chinesepod.com/0809 and you will find a transcript, vocabulary, and much more. The link again, www.chinesepod.com/0809.